Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үс бурдук хаһайыстыбата Тумул, Куолас уонна Долоон уопсайа 1474 га сири таҥастаан, туораахтаах култууралары ыһаллар. Олортон эрдэ үлэтин саҕалаабыт уонна холобур буолар Тумул кооператив сыллата 563 тонна туораахтаах культуралары хомуйар. Тумул тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын тэрийбит уонна билигин да таһаарыылаахтык салайар Таисия Васильевна Десяткина буолар. Тумул кооператив 1994 сыллаахха Төҥүлү агрофирматтан арахсан, туһунан хаһаайыстыба тэринэн үлэтин саҕалаабыта. Хаһаайыстыба быйылгы сылга туораахтаах культуралары 655 гектарга ыспыта. Ол иһиттэн 130 гектар сүөһү аһылыгар ананан, сенааһынан уонна зеленканан хомулунна. Билиҥҥи тугунан дааннайынан сүүстэн таха гектар эбиэһи быстыбыт, биирдии гааттан уон биирдии сентинер кэллэ. Уонна 244 гектар ячмени быстыбыт. Манна гааттан хэттэлии сентинер кэллэ ячмеммит. Тумул хаһаайыстыба ыспыт туорахтаах культуралартан аҕыһын бырыһыана ячмень уонна сэлиэһинэй буолаллар. Олохтоох Приленскай сэлиэһинэйи таһынан быйыл сиэмэ оҥостоору Новосибирская 89 сэлиэһинэйи 76 гааҕа ыстылар. Маны тэҥэ Покровскай эбиэс, Тамми ячмень ыһыллыбыттара. Сэлиэһинэй үүнүүтэ куһаҕана суох, онон ортотунан биһиги гааттан уонну сентинери ылыахпыт диэн былаананабыт. 525 гааттан чэ 500-тэн тахыт уонна бурдугу ыламмыт. 305 гектары хаптаҕай коммикормовай хоботуор туттарарга Саха зернопродугу кытта договордаахпыт. Онон билигин бурдук туттарылла турар. Так уонна ону таһынан 105 тоннаны ити семенной бурдукка хааллараммыт хороҕун улуус иһигэр атыылыахпыт уонна бэйэбитин сиэмэ бурдугунан хааччыныахпыт диэн былааннанабыт. Доллу нэһилиэгэ сирэ кырыымчыгынан Тумул кооператив аттынааҕы сытар нэһилиэктэр Матта, Балыктаах, Тарат сирдэрин арендаҕа ылан таҥастаан ыһыы сирдэрин кэҥэтиммитэ. Уопсайа 1300 гектар иэннээх сиртэн сыл аайы аҥара паарданар, аҥара ыһыллар. Саха сиригэр бурдук ыһан үүнүү ылааһына Россия киин уобаластарыгар курдук буолбат. Саха селекционердэр аспыт бурдуктара кураан кэмҥэ кинилэр үүнүүлэрэ иһин стабильно буолар. Үүнүүнү биэрэллэр. Соҕурууҥу орто буоллаҕына үчүгэй өҥ дьылга үүнүүлэрэ үрдүк баа буолар уонна курааҥҥа кэлэн тосту быһа түһэн хаалар. Олох кыраны биэрэллэр. Онон стабильнай олох кэнэ. Тумул хаһаайыстыбаҕа эһиилги ыһыыга анаан 651 гектар сир хорутулунна. Онтон билигин хаһаайыстыбаҕа бурдугу хомуйууга икки комбайн үлэлиир. Екатерина Ефремова, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.